Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung dumadi rahayu. Rahayu. Salam bahagia untuk kita semua. Di sini pada siang hari ini saya Moyo bersama Pak Detogo, Kang Ontoladrang dan Kang Pasucen sedang berada di area Makbaroh Kanjeng Sunan Giri di Gresik. Nah, ini tadi kami sudah masuk ke Makbaroh Sunan Giri. Nah, tapi karena banyak sekali peziarah-peziarah yang datang, sekarang ini Pak D mau menceritakan sejarah Kanjeng Sunan Giri di luar ataupun di area Makbaroh Kanjeng Sunan Giri. Ngoten ya Pak D? Iya. Monggo Pak D, waktu dan tempat saya persilahkan. Iya. Rahayu kabeh ya. Rahayu. Selamat tentram kerto raharjo ya. Nggih. Babagan sejarah Sunan Giri wis akeh ceritane, iso digoleki nang situs-situs, iso dipelajari lumantar teknologi aplikasi Google utawa iso maca buku sejarah ngono ya. Nggih. Saiki dhewe cerita babagan maknane daripada sing jenenge wisata religi lah ngono ta. Nggih. Dadi ing kesempatan awan iki babagan wisata religi kuwi nek kanggone wong umum kuwi padha karo nglakoni sakjroning wisata piknik ning panggon-panggon petilasan. Tujuane padha golek barakah saka peziarahane para makabir, para wali lah ngono ta. Nggih. Terjemahke semaya. Nah, pada kesempatan kali ini Pak D mau menceritakan itu masalah Kanjeng Sunan Giri, tapi dalam situs-situs, di buku-buku atau di Google sudah banyak diceritakan ya Pak D. Ya. Nah, banyak sekali orang-orang yang berdatangan berziarah di Makbaroh Sunan Giri ini, tidak lain dan tidak bukan orang-orang yang berziarah di makam para wali adalah untuk mendapatkan berkah daripada wali yang ada di Makbaroh tersebut. Ngoten ya Pak D? Iya. Iya Pak D. Tadi awake dhewe nek iki muga-muga Gusti Pangeran Harya Jagat ngekeki kekuatan kanggo nglurusake kepahamane tumrape wong sing padha ziarah ning kene ngono ya. Nggih. Terjemahke semaya. Nah, jadi di sini Pak D ingin meluruskan tujuan para peziarah itu agar tidak melenceng dari ketawitan itu ya Pak D. Ya. Jadi para peziarah itu tidak salah tujuan dalam melakukan ziarah para wali. Karena apa sejatine Kanjeng Sunan Giri sing dimakamke kene iki mbiyen nate ngedakake sing jenenge Giri Kedaton kanggo penyebaran agama Islam. Dadi wis wantese nek tekan kene iki awake dhewe iki pinangka pakurmatan wae lah ngono ta. Nggih. Ning akeh wong para biziarah ki sok salah tafsir malah njaluk berkah lah ngono ta. Nggih. Kamangka Kanjeng Sunan Giri dhewe ya ora gelem dipuji, dipuja, dijaluki berkah. Nek iso malah ya mbutuhake syafaate karo padha-padha biziarah lah ngono ta. Nggih. Terjemahke Maya. Nah, dulu Sunan Giri pernah mendirikan Giri Kedaton, yaitu untuk penyebaran agama Islam ya Pak D. Ya. Nah, di sini para peziarah-peziarah itu yang semula ingin mendapatkan berkah, lah itu diluruskan oleh Pak Detogo. Dan kami berempat ini di sini hanya sekedar penghormatan saja dengan Kanjeng Sunan Giri, karena beliau juga tidak mau dipuja, dipuji dan lain sebagainya. Nah, jadi kita saat ini hanya penghormatan saja datang di Makbaroh Kanjeng Sunan Giri itu ya Pak D. Ayo ngormati lan ndongaake karena apa Kanjeng Sunan Giri iki perjuangane luas ya. Awit saka kutha Gresik tembakane Madura, tembakane daerah
Maluku kono ya. Nggih. Sampai tekan wilayah-wilayah sekitar nyebarake agama Islam ya ngono ta. Nggih. Dadi iki pinangka dhewe iki ngormati karo ndongake supaya jasa-jasane beliau kuwi ketampa maring ngarsa dalam Allah ngono ya. Terjemahke ya. Nggih. Jadi di sini kami berempat datang ke sini menghormati dan mendoakan Kanjeng Sunan Giri agar supaya apa? Karena Sunan Giri perjuangannya itu sangat luas, sangat besar gitu ya Pak De. Kan Madura Ya, tekan jadi menyebarkan agama Islam sampai ke Madura, sampai ke Maluku dan sekitarnya. Maka dari itu kami berempat datang ke sini untuk mengadakan penghormatan dan mendoakan beliau agar supaya jasa-jasanya dalam menyebarkan agama Islam itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ngoten Pak. Kaya dene sing diterangke ning sajane Al-Qur'an kuwi Al-Zumar ayat 3 ya. Dadi awake dhewe ki ora kena njaluk pitulungan ping kajaba karo Gusti Allah ngono ya. Karena Gusti Allah ki sing paring pitulung. Perkara wong saiki ki akeh sing lakoni perdebatan perselisihan. Lah kuwi merga kepahamane durung ketemu kemurnian ngono ya. Karena yen wis kemurnian kuwi arti sejatine makna ziarah ki kebelah ngono ta. Diterjemahke dhisik karo diwaca Az-Zumar ayat 3 pasucan dibuka kitab KIP kuwi. Menurut Al-Quran surah Az-Zumar ayat 3 itu disebutkan bahwa kita tidak boleh meminta pertolongan kecuali hanya kepada Allah gitu ya Pak De. Mengenai orang-orang yang banyak dilakukan hal-hal mengenai permintaan pertolongan kepada selain Allah itu banyak terjadi perdebatan itu karena kemungkinan mereka itu belum paham betul dan belum adanya kemurnian dalam dirinya gitu Pak. Maksudnya dibaca Quran Az-Zumar ayat 3. Az-Zumar ayat 3. Kalau terjemahane. Bismillahirrahmanirrahim. Ala lillahi dainul khalis walladzina takhadu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarrabuna ilallahi zulfa innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun innallaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah. Ingatlah, hanya milik Allah agama yang murni dari syirik, dan orang-orang yang mengambil pelindung selain Dia berkata, kami tidak menyembah mereka melainkan berharap agar mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Sungguh Allah akan memberi putusan di antara mereka tentang apa yang mereka perselisihkan. Sungguh Allah tidak memberi petunjuk kepada pendusta dan orang yang sangat ingkar. Bener lah. Tadi papan panggonan yang bersejarah ini orang liya dhewe Joko Kemur. Iya. Jaluke mung karo Gusti Allah. Karena wong sing salah penjaluk kuwi kok dadene kesirikan lah ngono ta. Nggih. Ana jeneng kesirikan mesti lah ya ora selamat lah ngono ta. Lah masalah iki dadekke perdebatan perselisihan iki ya karena wong sing paham urung iso ndunungke kepahamane kanthi cara halus ning ditebas nganggo cara mentah. Akhire padha gelut lah kuwi sing kuwasa mutuske pangeran lah ngono ta. Dadi kanggone wong sing nerangake sing ora paham malah kadang ditambah-tambahi malah dadi ngapusi lah ngono ta. Lah akhire karena pengen oleh pengakuan babakan pemahamane ngalalke cara maneka warna supaya dipercaya lah ngono ta. Terjemahke maya. Jadi menurut surah Az-Zumar ayat 3 yang sudah dibacakan oleh Kang Onto Pasucan tadi, bahwa kita meminta hanya kepada Allah, tidak boleh dengan yang lain ya Pak De. Kita pun berziarah, orang-orang yang berziarah pun itu juga harus menjaga kemurniannya, tidak meminta pada yang diziarahi gitu ya Pak De. Nah, kalau ada orang-orang yang meminta selain Allah dan meminta kepada orang yang diziarah itu nanti akan terjerumus kepada kemusyrikan gitu ya Pak. Nah, mengenai masalah perdebatan-perdebatan yang orang yang tidak tahu ilmu dan konsepnya itu bisa juga menghalalkan segala cara apa yang
dia kira betul untuk dijadikan dogma dilaksanakan oleh orang-orang banyak ngoten Pak De. Tadi piye carane kudu dimangerteni. Jenenge jaga kemurnian tauhid kira gampang ya. Salah sithik kepleset aluse kuwi mau ngono ya. Kaya-kaya nek wis njaluk barokah, njaluk berkah kaya-kaya wis aman ngono ya. Ya ta. Kamu kok kuwi malah terjebak karo kesirikan lah ngono ta. Oleh njaluk ning siji ming ndongaake. Lah ngono ta. Ndongaane pinangka penghormatan perjuangane Sunan Giri ke mau ngono ya. Tadi itu kudu dengerteni ya. Nek wisatane religi wong sing wis mudeng ngilmu kepengaranan kuwi nyambungake roh rasa nur kalawan hayune ya. Karena apa? Menungsa kuwi duwe roh, duwe nur, duwe rasa, duwe hayut urip ning uripake sing jenengane roh rasa kalawan nure kuwi mau supaya ngerti babakan kemurnian ngono ta. Terjemahke ya. Jadi kita itu dalam menjaga kemurnian ketauhidan itu tidaklah mudah ya Pak De. Terutama orang-orang yang berdatangan untuk berziarah ke makam waliullah itu kalau minta keberkahan itu nanti akan sangat berbahaya sekali. Itu akan terjerumus kepada lembah kemusyrikan gitu ya Pak De. Jadi kita di sini itu cukup menghormati dan mendoakan saja, tidak meminta langsung minta berkah pada yang diziarahi gitu Pak De. Tadi iki perlu ditegaske babakan kene iki karena iki jan-jan iki wong ya do ngaji lengkur sewatese hafalan ngono ya. Nek wis iso maca Arab kuwi kaya-kaya wis apal. Ning durung ngerti hakikate maknane karo apa sing diwaca lah ngono ta. Tadi kudu dengerteni babakan ziarah iki sakral banget ya. Kudu iso njaga sakrale ati saka sak liyane Gusti ngono ya. Nek ziarah wong umum kuwi mesti tujuane piknik, seneng-seneng karo golek apa ta apa golek oleh-oleh ngono kae ya. Kaya ta. Lah ngono kuwi ta, nek umum ya. Nek tekan papan panggonane gumun, bangunane apik banget ya ta. Bar kuwi nggo njaluk berkah supaya kabeh tekake kelancaran ngono ta. Lah ziarah umum lah ngono ta. Ziarah umum. Nek khusus ya kudu ngerti tataran babakan kemurnian. Tadi wis ora duwe tujuan apa-apa kajaba tujuane mung ketauhidan jejekake kalimate Gusti Allah lah ngono ta. Terjemahke Pak ya. Jadi hal seperti ini perlu sekali untuk ditegaskan karena apa? Banyak orang yang mengaji sudah tahu dalil Arabnya tapi tidak tahu, banyak yang tidak tahu apa sebenarnya hakikatnya gitu ya Pak De. Orang-orang yang berziarah itu harus menjaga kemurnian, menjaga kesakralan dalam hatinya itu Pak De, untuk menegakkan tauhid antara kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang-orang yang berziarah itu meminta keberkahan kepada yang diziarahi itu sangatlah tidak benar karena terjerumus ke dalam kemusyrikan. Maka dari itu kita luruskan, jagalah kemurnian, jagalah kesakralan hati, tegakkan ketauhidan kita dalam melakukan ziarah seperti itu. Sambungkan roh rasa nur hayun kita kepada orang yang diziarah itu Pak De. Karena pada titahe pangeran lah ngono ta. Karena sama-sama ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek secara tauhid wis ora bahas babakan berkah, babakan karomah lah ngono ta. Kuwi kabeh saka pangeran lah ngono ta. Terjemahke ya. Jadi kalau masalah tauhid itu dalam berziarah tidak membahas masalah berkah, tidak membahas masalah karomah, karena semuanya itu ciptaan Tuhan, ciptaan Allah. Nah, semuanya itu sama, jadi kita harus menegakkan ketauhidan dalam berziarah dan dalam segala hal ngoten Pak De. Carane piye supaya ziarah lempeng iki dibuka sithik ben dadi kepahaman ya. Dhewe iki kan jenenge tauhid kuwi kan biyen wis tak terangke babakan tauhid dibagi patang perkara lah ngono ta ya. Apa wae pasucen kelingan ora tauhid dibagi papat apa wae. Supe Pak De. Supe Pak De. Lah terang. Nggih, dereng nate anu Pak. Ya. Kesopan Pak De. Ate tauhid dibagi dadi patang perkara ya. Tauhid af'al, asma, sifat, dan ngono ta. Terjemahke ya.
Jadi ini harus ada pelurusan masalah ketauhidan, menegakkan ketauhidan ini ya, ngatan ya Pak De. Ya. Jadi dalam bertauhid itu dibagi menjadi 4 hal, yaitu af'al, asma, sifat, dan dat, ngatan Pak De. Afale kepiye maknane? Berarti ora pasujan. Mboten Pak De. Ala terang. Sami Pak De. Ngaji kalau pekok-pekok ini ya. Oke Pak De. Apa ya terang ke? Af'al itu adalah semua yang gemebiar di jagat raya ini, semuanya itu merupakan af'alullah, ngatan Pak De. Nah, Kabeh perbuatane Gusti kabeh perbuatane Allah. Allah. Dadi nek kok ngomahke wis dirasakake daya kekuatane pangeran. Awit Joko ngubahke niate, ngerakake jasate, ngampe tekan numpak mobil mlaku tekan papan panggonane ya. Nggih. Kuwi kabeh karena pertolongane Gusti Allah. Dayane Gusti Allah. Nek nggonane dayamu, mengko dipikir ayo gak rono. Engko tekan kono tuku apa sing disenengi, sadurunge yarah ya toh. Kok balape mapane panggonan siarah gek njaluk balakah ngono ta. Cebake maya. Jadi dalam berziarah ini af'alullah itu semuanya itu adalah yang menggerakkan Allah. Sejak dari rumah kita harus sudah sadar merasakan bahwa kita digerakkan oleh dayanya Allah. Lah nanti kita sampai di makbarah yang kita ziarah itu pun kita itu tetap menjaga kemurnian, ketauhidan. Jadi tidak semata-mata dengan daya kita sendiri gitu Pak Di. Nah, jadi murni menjaga ketauhidan karena semuanya itu kita menyadari bahwa semua itu af'alullah, semua digerakkan oleh Allah, semua perbuatan Allah, ngoten Pak. Sing kaping pindho tauhid apa mau ya? Asma. Asma kuwi padha karo nandhakake buka kesadaran eling marang pangeran sejatine kang gumebyar sing duwe jeneng kabeh kemaya Gusti Allah ngono ya. Makane ora kena njaluk saliyane Gusti Allah lah ngono ta. Maknane kuwi jejekake lek ngendi papan panggonan wae sing dideleng ming Gusti Allah, jenenge Gusti Allah lah ngono ta. Terjemahke wae ya. Yang kedua adalah asma Allah ya. Masma Allah yang dimaksud ini. Jadi semua ada yang gemebyar di dunia itu, nama-nama itu yang mempunyai hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi apapun yang kita tuju, apapun yang kita lihat itu hanya meminta kepada Allah yang maha segalanya gitu Pak. Tadi nek ketemu ning makame Jang Sunan Giri, kuwi sing dideleng mburine dudu ngarepe ngono ya. Nek ngarepe kan kebiare Sunan Giri. Kudune sing ditonton lah Roh Nur Sirlan Date lah ngono ta. Terjemahke ya. Jadi kalau kita berziarah kepada Sunan Giri contohnya itu yang dilihat jangan depannya, jangan Sunan Girinya, tapi lihatlah yang di belakangnya. Nah, itu yang dilihat adalah Roh Sir Nur Datnya gitu ya Pak. Carane lagi jemeleng ning ngarepe makom Jang Sunan Giri, dideleng iki aku ning petilasane Sunan Giri. Sunan Giri sakjerone ana Allah, ana nure, ana sire, ana date. Saengga iso dadi wali kalebu golongane wali songo. Piye anggonku carane ngikuti jejak perjalanane beliau supaya aku ya iso ketularan paling ora sithik-sithik ya dadi wali lah ngono ta. Terjemahke Pak ya. Caranya bagaimana? Kita duduk di depan makbarah Kanjeng Sunan Giri, kita menyadari bahwa di Sunan Giri itu ada Roh Sir Nur Datullah. Beliau Sunan Giri juga menjadi golongan wali songo itu ya Pak De. Nah, bagaimana kita itu nanti bisa paling tidak mengikutinya, jejak-jejaknya agar supaya kita bisa kecipratan ataupun bisa mirip-mirip dengan apa yang sudah dilakukan oleh Kanjeng Sunan Giri yang termasuk waliullah, wali songo tadi Pak De. Kan nek sararane nek kecipratan lah engko iso ana tambahan wali di luar wali songo ya. Ana wali pasujan, wali ladrang, wali moyo lah ngono kuwi. Ngono kuwi ta. Nggih. Iku ora pengakuan lho ya. Kok mbok menawa ngono ya. Ya ta. Sing ngerti wali ya wali kuwi dhewe paham ngono lho ya ta. Ya wali ilal wali. Ngono kuwi ya ta. Lah bar kuwi tauhid sing kaping 3 apa? Yang Sifat. nggih. Tauhid sifat maknane piye?
sifat bahwa semua yang ada di jagat raya ini itu disifati oleh Allah Subhanahu wa taala gitu. Nah, intinya ngono kuwi ya. Semua yang diciptakan Allah itu yang menyifati hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena sakabehane kuwi sifate Gusti Allah. Yen awake dhewe jumeneng ning kesipatane Gusti Allah, mesti terbimbing kalawan sifate Gusti Allah ngono ya. Ya. Kenapa kok ana nafsu? Lah kuwi sifate kamanungsan, karena manusia kuwi duwe akal nafsu. Dadi sing ngerake jasade kuwi gumantung sing dienggo kesipatane Gusti Allah apa kesipatane nafsu lumantar akal iki mau ngono ya. Terjemahke ya. Jadi sebelum ke sifat ini tadi ya Pak Ade, kalau toh kita ini kecipratan daripada apa yang sudah dilakukan Kanjeng Sunan Giri, barangkali nanti ada wali-wali di luar Wali Songo ya Pak Ade, seperti Wali Pasucen, Wali Ladrang, ataupun Wali Moyo. Dan ini perlu ditegaskan, ini bukan pengakuan, mbok menawa seandainya saja seperti itu ya Pak Ade. Nah, yang ketiga ini adalah ketahuian hal yang ketiga adalah sifat, yaitu sifatullah. Semua yang ada di jagat raya ini, semua yang diciptakan ini disifati oleh Allah. Kita sebagai manusia mempunyai nafsu, mempunyai akal. Nah, itu kita menjalankan nafsu dan akal itu sesuai dengan apa yang disifatkan oleh Allah. Kita mau menggunakan sifat Allah ataupun sifat-sifat yang lain gitu Pak Di. Makanya nek sekap tulungan akal kelawan nafsu kudu srekep anggone ngamalke asmaul husna. Nah, sifat sing 99 kae ya. Ben ketemu sing 100 lah ngono ta. Lah sing kaping 4 kuwi tauhide dat. Maknane dong ora Pasucen. Mboten Pak De. Ladrang. Sami Pak De. Belah paling aja kalau wong petok-petok ya. Pak De. Amaya. Dat ya Pak De, bahwa semua yang ada di jagat raya ini, semua ciptaan Allah ini ada datullah yang maha menghidupkan Pak De. Dadi sakabehane kuwi daya panguripane roh saka pangeran, karena dhewe iki disihke ruwe saka pangeran. Maknane dhewe kudu sadar marang pangerane sing maha apa wae lah ngono ta. Makane dadi menungso aja pernah ngrasa apa wae, ngrasa dadi apa. Ngono ya. Terjemahke wae ya. Jadi yang keempat ini ketahuian hal yang keempat adalah datullah, bahwa semua yang ada di jagat raya, semua ciptaan ini adalah ada di dalamnya itu datullah yang menghidupkan. Kita sebagai manusia, kita itu harus menyadari bahwa semuanya, bahwa kita itu harus menyadari kalau bisa apa-apa itu bisa nyawiji dengan datullah yang maha segalanya. Kita jangan mengaku aku bisa ini bisa itu. Nah, itu tidak boleh seperti itu, karena Allah Dat yang maha segalanya, yang menggerakkan ataupun yang mensifati semua ciptaan-ciptaannya gitu Pak. Karena apa? Sing uripi babakan sing jenenge asma sifat sakabehane kuwi ya datullah. Ya ta? Babakan sing uripi kanthi kewujudan, kedunungan, akal, nafsu, jasad, roh, rasa, nur, kelawan hayun kuwi kabeh ya hayune pangeran ngono ta. Persembahke ya. Karena apa? Karena bahwa semua yang menghidupi afal asma sifat itu adalah datullah itu sendiri ya Pak Di. Nah, jadi kita cukup menyambungkan kepada datullah yang maha segala-galanya itu Pak Di. Ya ke babakan pelurusan pesyarawan ana sing ditakokake ora Pasucen Ladrang we. Monggo, Kang, tanyakan Kang. Nggih, kula Pak De. Ya. Dulu Sunan Giri niku nggih berjuang damel untuk perjalanan rohaninya. Nah, niku nilai-nilai perjuangan apa yang bisa ditiru oleh para salik-salik Pak De? Matur nuwun. Khususnya ke perjuangannya kan penyebaran agama Islam ya. Nanti nyebarake ilmu selamat ngono ya. Yen sliramu gawe pepadang nuju wong nuju pranatan sing gawe selamat,
nganggo budi pekerti ora liya mung siji nurut bangun pancere Bapak Adam lah ngono ta. Nggih. Karena Adam kuwi ditunjuk dadi Khalifatullah kuwi di dampingi karo sing jenenge Hawa lah ngono ta. Tapi piye carane ngendhaleni Hawa iki mau supaya ora muspra, supaya iso njejekake siare keselamatan utawa sing ditegesake Islam lah ngono kuwi ta. Nggih. Wis paham sulung. Nggih, sampun Pak De. Terjemahke Mbak ya. Lah tadi ada pertanyaan dari Kang Pasucen bahwa Kanjeng Sunan Giri itu yang sudah dilakukan oleh Kanjeng Sunan Giri, apa yang perlu ditiru dari beliau yang sudah dilakukan oleh Kanjeng Sunan Giri gitu ya Pak De. Jadi kita itu sebagai manusia hidup di dunia ini, kita ya harus menebarkan keselamatan, karena Kanjeng Sunan Giri sendiri menyebarkan agama Islam ya Pak De. Islam itu selamat, kita harus menyebarkan keselamatan. Dengan cara apa? Kita kembali kepada pancar kita, kembali kepada Bapak Adam gitu ya Pak De. Jadi kita berdiri menjadi Khalifatullah yang didampingi oleh Ibu Hawa, yaitu hawa nafsu kita. Kita harus bisa mengendalikan semua hawa nafsu kita, dan kita bisa berdiri di pancar Bapak Adam tadi, bisa menjadi Khalifatullah fil ard. Ya minimal diawali saka dene ngedeke TPA daripada bocah ki ora karo-karo diajare ngaji saka awal dhisik lah ngono ta. Kok tembekan gede tuane lagi diajare piye carane manembah sing bener lah ngono kuwi ta. Nanti intine siar karo siar ngono ya. Nek sadurunge siar awake dhewe disiare dhisik lah ngono ta Mbak ya. Terjemahke Mbak ya. Jadi contohnya paling tidak kita mendirikan TPA dulu, mendidik anak-anak untuk belajar membaca Al-Quran. Setelah itu nanti kalau dewasa menjadi orang-orang yang sudah tua ataupun dewasa, itu baru kita ajari bagaimana cara menyembah Allah, menyembah Tuhan yang benar itu bagaimana gitu ya Pak Di. Ono kuwi ya. Ala pitakonan meneh ora. Monggo, enten melih napa mboten? Betul Pak Di. Ayen ana kanggo patrap ya nyambungake roh rasa nur kalawan hayune ya. Supaya ketemu makna urip kang sejati, supaya iso mlaku ning dalane para wali ngono ya. Ngono kuwi. Ya kek ditetep dhisik kok dikerane rasa disoteng ya. Ya demikianlah, setelah berbincang-bincang ini tadi kami berempat akan melakukan zikir patrap untuk menyambungkan roh rasa nur hayun kita berempat kepada Kanjeng Sunan Giri. Lah ini nanti tidak akan kami liput, dan apa yang sudah disampaikan oleh Pak Ditoko cukup sekian dulu. Semoga wejangan-wejangan Pak Ditoko ini bermanfaat dan bisa menjadi pencerah untuk kita semua. Amin. Cukup sekian dulu. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung Dumadi Rahayu. Salam bahagia. Wahai seluruh umat manusia. Oh ya ya ya. Inilah nada cinta. Oh yo yo yo. Cinta yang bahagia. Anak-anak pun penuh dengan tawa, karena cinta selalu ada di hatinya.